Nyob zoo, ntawm no yog ib lub cav zos tshuaj yom. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg na uas nej tab tom nrhiav lub cav zos tshuaj los yog xav zos tshuaj, xav ua brand, xav ua tshuaj ntsuab muag, xav zos ua kom mos mos ntim rau plhaub los yog ua hmoov rau mus rau tsau dej haus los yog ua qe noj. Yog li ntawd ntawm no yog ib lub cav zos tshuaj yom, zos ib zaug no tau li ntawm 1 kis lus 5. Yog li ntawd nej tab tom nrhiav no ces txhob ua siab deb, ntawm no yog ib lub cav uas kuv xaj nyob rau sab Suav teb los yom, kuv twb ua los tau yog 6 xyoo no lawm. Yog li ntawd nws kuj tseem tshiab kawg, yog koj has xam zoo ces nws kuj yuav tsis qub tsis ua cas. Yog koj xav tau thiab no ces tuaj yeem tiv tauj rau kuv mam li xaj puag tom Suav teb los rau koj. Nws muaj cov loj tshaj no los yeej muaj yom. Yog li ntawd peb los mus saib, yog koj zos tau lawm koj ho yuav muab tshuaj coj los mus ntim li cas. Li ntawd peb mus saib lub khaj ntim tshuaj na, ntawm no yog ib lub khaj ntim tshuaj yom. Yog thaum koj zos tau tas los lawm ces koj muab cov plhaub tshuaj coj los tso rau hauv lub daim no, no ces coj los tso rau hauv daim plhaub ntim tshuaj no los yog tias lub khaj ntim tshuaj ntawm no, nws yuav ntim ib zaug tau yog 430 los yog 460 daim loj daim me yom. Yog li ntawd ntawm no kuj yog ib co plhaub tshuaj. Yog li ntawd yog thaum peb zos tau tas lawm no ces peb kuj muaj daim plhaub los yog tias daim khaj ntim tshuaj lawm thiab no ces yuav muab cov plhaub no coj los mus nchos rau hauv lub khaj ntim tshuaj yom. Ces mam li nchuav tshuaj rau na, ces mam nchuav tshuaj rau ces koj mam li muab cov hlau coj los mus khwb rau ces no ces koj coj los nias xwb ces nws yuav sib dhos tag li lub tshuaj quav nas kos zoo zoo nkauj uas peb pom pom thiab peb noj noj ntawd. Yog li ntawd nej tab tom xav ua brand, xav ua tshuaj muag, xav zos tshuaj ntsuab muag, txhob ua siab deb, tiv tauj tuaj rau kuv tau. Kuv muaj cov ub pab kos ntawm no xa rau nej txhua leej txhua tus. Yog li ntawd txhob ua siab deb.